Арай биирдэ биир өйдөөх тураах олорбут. Кини наһаа дьадаҥы эбит. Эргэ, тырыттан хаалбыт таҥастаах. Кыыллар бары кинини үөҕэллэр, атаҕастыыллар. Бары кини сирэйэ харатын, күнэ куһаҕанын, таҥаһа эргэтин эрэ этэллэр. Биирдэ тураах бэс мутугар кэлэн олорбут. Ол олордоҕуна саһыл кэлэн ыйыппыт: Хара тураах, арай эбиити олороргутугар тустан түстүм. Оччоҕуна хайдах буолаҕын? Мин айахпар кэлэн түһэргэр тиийэҕин ээ. Диэн баран айаҕын атан хантайан олорбут. Сиикэй отойдар бэсиэммин иһим ыарыйда. Айаххын сабарым буоллар диэн тураах күлбүт. Эн уоруйах сордоох, туоххар эрэнэҕин? Кып-кыра, хап-хара, тураах, мин эйигиттэн мутаан күүстээхпин Дии-дии саһыл бэс тула ырдьыгыныы-ырдьыгыныы эргийэ сылдьыбыт. Хара тураах муннааҕы күнү быһа үөхпүт, күлүү гына-гына эккирээбит. Мин көтөр гынаппар эрэнэбин, эйигиттэн быдан үөһэннэн сылдьабын, элбэҕи көрөбүн, билэбин. Ол айдааны баай эһэ истэн тохтообут. Эһэ таҥаһа саба мааны, тарбаҕын аайы көмүс биһилэхтээх, хаары солко халааттаах, күндү таастарынан киэргэтиллибит бэргэһэлээх. Тураах, эн хайдах саһыл үөҕэрин тулуйаҕын? Тэҥҥэ үөхсүөххүн, үөһэттэн бэс туораахтарынан барҕаттыаххын, кэһэтиэҥ этэ буоллаҕа. Миигин кытта барыс эһэ. Тураах эһэни дьиэтигэр диэри батыһыннаран илдьэ кэлбит. Хаһан да хомуллубатах мал-сал быыһыттан эргэ-дэргэ дьааһыгы булан арыйбыт. Быыл буолбут бөҕүттэн, тырыттан хаалбыт бэргэһэтин хостоон ылбыт. Мэ, манна кэт, кэт, эйиэхэ бу барсыаҕа. Тоҕо мин эн эргэҕин кэтиэхпиний? Бэйэбэр сөптөөх таҥастаахпын, бэйэҥ кэт. Көрдүҥ, эҥкирдээх таҥаһы кэппэтиҥ, Мин эмиэ, эн курдук, саһыл кирдээх, үөхсэр тылларын истибэтим, кини курдук аллараа түһүөхпүн баҕарбатым диэн баран, тураах үөһэ халлаан дьиэкки көтөн сапсына турбут.